Ngalih, ngalih, ngalih. Coba takon minyak apa sing ada? Bébék-bébék. Satya Wangsa saja cening. Tunang kan juang jak nang réktor. Ada. Ipun ni laku ni. Oh, hei, adi, adi. Opa laku, opa laku. Kakak lu pesen latihan. Adi, Bu. Hei, hei, hei. Wah. Nih. Nih. Mau kepret kan pijit kita dulu. Runtuh, kendalnya runtuh. Ini lah. Céléng ibu sama. Céléng ibu aduh. Dija cening melali ipun I Déwa ngantosang makentel. Mula jahat dadi ibu tiri, yo. Ini mula dadi ibu tiri. Hah? Kuliah, nah, ini marahnya nih, nah. Ada si buku kuliah. Yang lain pun dados kénten. Dados tak anggun kénten ring ibu. Ampun, nak kénten, cening. Mapan cening sampun duur kénkén patut pola panding saja ibu ja aji kéto nak kulit kulit panding aling-aling sing kantong. Oh. Ah? Tiang suksma jak sayang ini tapi tiang ini. Kan ada buang ini. Patut. Jadi tiang dot matakon sing, Bu. Ya, ya, nya, ya, di naon tuh, Bu. Jangan takonan ibu, takon tapi kita takon cening aja belum. Yang udah sayang. Oman warisan, Bu. Hah? Oman warisan. Kan warisan. Boleh. Ibu memang mati, Bu. Pun mati, Bang Lo. Bang Lo, ya, Ompe, Ibu, Bang Lo, ya, Ibu, ya. Tadi keto, ada tadi keto. Ibu, tiang aturang suksma puniki. Montor sayang, kodak-kodak sayang, di ada yang sayang terus ini, betul Ibu bilang. Cak. Limited edition. Dijual terpisah. Sing ada, sing ada, sayang sing ibu. Tiang suksma kapining tresnan ibu, sayang ibu kapining titiang, mangkin tiang kal mataken ya. Tiang kal mataken sira ibu tiang lakar tiang. Ibu kan buta. Napi nitakenang dewa? Sampun naring ibu nakeni. Aji takon. Matur, Ratu, matur. Aji takon masalah jubang, ibu mula jubang. Nggih, sedih, sampunang ibu kene. Wénten sarat netunasang. Sapa sujati? Aji, aji, ibu. Ada takenan Yana. Ring dija ipun titiange, Aji? Sira sejatine ipun titiange, Aji? Mone kanti duur titiang. Suba keneh kadi rasa. Ledang aji mabaosan maring titiang. Nggih, Aji, tunase titiang. Ring dija ipun titiange sane sujati? Saut, saut. Aduh, satu kali nangis. Dia takon nang ibu, muni nggak sayang, sing takon sayang. Jadi nang ada ibu, kuangan ibu. Satya Wangsa saja jadi. Risubanen I Déwa duur, jani Déwa nakon. Lo nyén tepuk. Kalian tuh ibu ni Déwa. Tiang pun uning niki ibun titiange, tiang ada orang nak lén niki, ada orang pembantu, jadi biar pun orang jadi pembantu. Ada tak ada kénten. Ampun, tak ada kénten, Ratu. Mau susu kurang susu, suba kebang. Susu magenep, suba kebang, susu kambing. Magenep. Kurang tiang ibu. Niki titiang sampun uning ibun titiangé, né sesai ning upapira titiang saking alit, kémaon titiang mangda uning kémanten, aji nak cerai napi kéngkén, napi kéngkén tiang ten nawang. Yén orang tiang leket titiang, titiang ten uning, seken asal icén ibun titiangé, nika manten siki. Santukan Ida Yana taler ring marginé mangkin sami mirengang sesimbing saking panjaké menawi nika sané banget sungsutang Ratu Bagong Buset. Yaning kéto pinunas cening tekén yayah. Nah, dua, Déwa Sang Satria Waksa, anak ayah sapunika, bos. Yén kéto mula pinunas ceningé. Nah, Duh, kan, aji. Rasa minget mriku. Yén dadi képen aji ngatuayang, bingung kémengan kadi rasa kayun aji. Ritatkala anaké bingung, kontan, Kadi rasa sesek. Yan ibu ni déwa nak mula sing ada di puri ni. Itu yan ibu ni déwa ada. Oh, tadi pendek. Itu ada suara keling ibu ni déwa ni. Oh, réwana keling, wénten ibu ni déwa. Réwana keling, wénten ibu. Ya. Aji nunas pangampura. Nénten sida masikian ring ipun cening. Oke, né, dah. Ida anakné aku. Bangkuala Déwa tatas uruhang. Ipun I Déwa ngawi letek ring puri. Yan urusan cinta dengan cinta. Ibu ni Déwa nak cekik. Tingkati. Kéwala ada ané sing ngidang ngaji ngekepang. Duaning ngaji sang nata ratu. Dini. Ritatkala aji maburu kemu lantas ka tengahing wana. Ada di déwané kari alit. Wali aji lan maburu ring wana kuwi. Kacunduk sareng ibu ni dua. Ayu mirah. Beli nas bawali satu wana kuwi. Jadi ajengan beli nas seduk. Ditu lantas ibu ni déwa sangkaning gumi anglit gumi kali sengara. Ada di déwa nangone kuah balung. Oh, duh, duh. Din aring ida ni sangkaning kali sengara. Anggone kuah balung adine dewa genah di tingkulan. Aduh, bedane beli. Ageng pisan wicara. Jadi kene. Yan I Dewa jadi ke wana keling, luruh ibun I Dewa ne. Ada bisa mana kita kene Dewa. Wenten pisaga. Napi nika, Ji? Ritatkala I Dewa kacunduk sareng I Dewa. Dewa sing dadi jemah ibun I Dewa ne. Aduh. Sing dadi jemah titiang. Wani sampun letek titiang. Eling-eling pisan aji. Yan semat yan I Déwa Langia. Ala baiya I Déwa. Tuh, élingang, dados Iratu ngrereh pun Iratuné rika ring tengah wana. Sakémaon sampunang lupa, sampunang patut bakti sareng ipun I Déwa. Kénkén. Singgih kaji pisaman aji titiang mirengang. Gargita titiang mirengang. Ibu, ampurayang titiang, boya titiang nénten sayang ring linggih Ibu. Titiang wantah ngaturang suksma sang ratu. Swarga wénten ring telapak cokor. Kémaon titiang mapamit ajebos kémanten ring Ibu, mangda uning titiang ring Ibu swarga Ibu sujati titiang. Alon-alon cening ring margi cening. Sing kodah-kodah sayang Ibu kapining cening. Melah-melah cening mamarga cening. Adi ayu jegég tawang bareng dini ngajak beli. Kamu déwa jua lumampang. Sida I Déwa cunduri ibun cening. Nah, sampun kalugra mangkin Palungguh Cokor Ratu pacang mamaku irika ring tengahing alas. Alon-alon cening ring margi. Ya. Napi bebaos ajin cening ampun lepas cening. Gelis cening mawali ka puri cening. Ibu, ampunang Ibu sumanangsaya, titiang wantah mapamit jebos kémanten, Ibu. Semoga Ibu nangis kadi asapuniki mangkin ngiring ya, Aji, dumun. Banggiang titiang ngurang-ngurang lampah. Pasti tiang irika ring puriang, Ratu, mangda mamargi ring anak. Tiang menjaga. Dah. Nggih. Cil. Nggih, tiang. Benar-benar lemahnya. Okan sayang lah. Nggih. Nang, nang, tiang menjaga sama tiang. Jalan yang ngeros titi beli, sampai lepas. Ajak temu wadwan Déwa mangda wénten adon. Kajang, kajang, ajak, ajak, kemu ke arah sini. Panjang, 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 panjang. Ati ayu jalan lumampah ka purian. Mari. Sayang. Sayang, nangis. Iya, mangkin aku sampun suling jadi pang singgal, perlu pang ketemu kan ya ibu lagi. Nggih, nggih. Kayaknya jalan jadi kurang apa? Dicang, nggih, terus. Kegancang. bakti niki sampun pun ratu. Itu tiang boleh. Ibu. Punapi, Ibu, driki kéné, Ibu? Punapi potong Ibu tali puniki, Bu? Ibu, Ibu, telah ngalih, telah ngalih, Dados tiang jujur, Ratu. Saya melarang cara di dapur, belum sunat itu cara dalam. Ya kan, belum ada orang di dalam. Ya, kan, wong kan, sekarang udah salah. Tawak itu. Ya. Buka puasa, udah ada 27 warsa, pada rasa dah. Mangkin sampun kacunduk. Rauh mriki dané, rauh Ratu Dwagung mriki, rauh marang ibu. Napi sujatiné tujuané? Bu, napi bener tujuan titiangé ten tios wantah mangda sida titiang kacunduk sareng ibu. Ibu ten sayang ring titiang. Tuni kanti duur titiang ibu ningalin titiang, kéngkén sayuwakti ibu. Ten pang polih titiang ngaturang bakti ring linggih ibu. Antuk titiang pinaka putra sesaduh. Nggih, betul. Kangen titiang ibu. Sampai mau élingang sama juga anak ya. Sama kéngkén. Bagian surat Al-Quran ada sana. Mangda polih, Pak, kalau polih, Ratu. Dek, adané kan lama tidak berjumpa, kan, mau kecunduk. Koné ada madan guru susrusra, berbakti putra ning suputra, berbakti kepada orang tua. Ah, niki lapang, niki. Sampun. Tur maning tur. Layon Idané to. Dadi bulan lima. Kadi rasa prasida ngokopin beda kali kawéntenan alas keling. Boleh beli dulu. Saking siwa duaran Idané to. Jeg medal kedis. Pesu kedis kudu. Bener. Warnané selem. Matané balak. Apa ya ciri ini? Kadi titiang nénten prasida ngaturang pamargi. Yén dados titiang niki, atur, Palungguh Cokor Ratu, wantah Ida Déwa Agung Lingsir sané prasida pacang ngicénin Ratu pamargi, ngicénin Ratu pamargi, mangkin Ratu tangkil ring kawéntenan Ida. Betulah Ratu, wali ka puri aturang ring kangsi. Napi yang matur nih? Cak, wan, wan. Ya, itu, ring, ring. Apa nih? Terus, terus, satu, lama-lama. Gelis pamargi. Maring puri. Kangen ya, Gung, kangen apa mangkin sareng Li Agung, sareng titiang, sareng ibu. Bangun-bangun cening, mawali cening ka puri mangkin, lagi kéngkén pamargin cening. Matangi, matangi cening. Ini aku matangi, matangi. Matangi. Matangi, matangi. Aman, aman. Adi telah daki to Paman Kuta Wijil. Kénten ujan lebat to. Apa, sama? Kangen sareng ibu. Ah, bas. Sing kodak-kodak, kangen mangkin makan gelas sareng ibu. Mawali ka puri, Beli Agung. Yan kéto sebeng ya anak sing uliané rindu ngajak ibu. Nang bagus Satéwa. Tangkil, nak tangkil sareng aji. Nak kéngkén ni déwa. Benar ni déwa ngaba oleh-oleh kuré, apa-apa. Kemudian sebeng kéné. Singgih aji ampun daya. Aji, nak kéngkén dengan putan lah. Tunas sampura kowe, Nana. Matur, matur. Titiang iwang ring pamargi. Sayuwakti iwang, iwang pamargin titiang. Tangan titiang tan marasa. Tan marasa kéngkén. Benar Ida matur. Kadaut manggih ibu. Laut lampu. Kadaut kawéntenan manah titiang sareng ibun titiangé. Kami rasa tan marasa. Tangan titiang nyakupang tangan sareng nyumbah ring linggih ibun titiangé. Kan dasar itu, gue tiang itu, makanan kedaun. Gue kan kecunduk. Alon-alon ya. Satria Wangsa. Satria Wangsa, Satria Wangsa, aduh. Aduh, aduh, aduh. Satria utama. Kalau tidak ojah dari rencana, Déwa Satria Wangsa. Dudu, dudu, Déwa patut lekad ka satria utama, kéné lah. Dukudat wimuda jai. Masih belum. Yén ada bacakan kesatria yang paling belum, Déwa paling belum kan, kénkén belum. Wah. Yan mengkene caket bonga. Ano bayo pengetan. Tuh, yén kéné parilaksanané Déwa né dadi sangat hebat. Baya, baya né kepake Déwa né. Eling-elingang, eling-elingang, Bagus. Sampunang sakadi asapunika, sakadi asapunika. Ratu Bagus Istri, carane eling-elingang. Alon-alon, Putri aku. Matur, Ratu, matur. Ibu, Putri aku. Aduh, pertama titiang nunas ampura. Ampura, Aji. Betul. Titiang sampun mamangki. Ampura, ampura titiang. Sayuwakti sampun titiang iwang. Margiang penatang. Nyata éling mundut pisan. Duh, déning dados. Titiang aturang jaga. Sekaon-kaon Ida Hyang Wantah Ratu. Bahwa Ratu sampun maosang. Kalintang kawimudan Ida Hyang prasida kadauh, nénten prasida nambel bisawa. Sekali napi sané sampun. Akhir ya wénten kaiwangan. Éling-éling, Ratu. Ampura ya, ampura ya. Madué asih diri puniki ampun nanging. Aduh, liwat-liwat, ampun liwat ya. Aji ampura ya. Nika wantah ciptaan bakti titiang ring linggih. Tan marasa titiang sangkan manggih kapertama. Irika tangan titiang marasa. Ritatkala punika panggih titiang ibu ring Bali Pekar. Mumpung raris sengger, nggih, titiang. Ten malih wénten pedis mutu, nggih, titiang. Yang kala nontonang Ratu, rikalané Ida Hyang Anak limbak, pegat kawéntenan Bali. Dadi, Ratu. Melaib Ida ka inggiring gumi. Nyemplung Ida ka cemer. Runtuh Ida ka cemer. Mentik raris punyan timbul. Ring pucuk punyan timbulé makebur. Wénten punika kedis. sané laksanaan I Déwa néné, né anggon kita. Berjalan. Sek kayun Ida. Sayang, Ida taler Niki anggén I Déwa pepelajahan. Niki anggén I Déwa tetuek ring sajeroning idup pamargi. Sangkan pangenang jagat ané kéné jua kapandu. Nah, makejang sing ja pelih Déwané kén masih. Né makejang nggih. Sangkaning pangenang Sang Hyang Kuduh, sangkaning pangenang pepibek angga jagat. Oh, makawinan I Déwa tepikir, Karman cening né pupuan. Ala ginawé, ala tinemu. Ayu ginawé, ayu. Yén I Déwa maparilaksana patut, patut, patut. Uling jani kemu cening ngumbara désa. Tuh, tuh. Sangkaning I Déwa tan prasida ngamel bisaman adiné. Lepas tekéning semana. Nah, dadi. Mau ngumbara kanggo déwa cening. Dados titiang. Cening bagus satria wangsa saja déwa sadurung ngumbara désa cening wénten bisaman yayah. Jani ento rasa pang cening. Inggih, titiang Aji. Cening bagus satria wangsa. Duaning I Déwa suba tungkas utawi lipia lupa tekén bisaman ajiné. Pirengang cening. Ritatkala I Déwa kacunduk sareng ibun I Déwa. Nggih. Ditu Déwa lantas nyembah ibun I Déwa. Tur kerah atas balingné. Umah. Tur tamiang I Déwa, waris I Déwa, tekén patisentanan wekas. Kumara besik. Ri wekasan mangda prasida nyungsung minakadi kawéntenan balé pegat. Sangkaning ada balé pegat. Sangkaning las Nomor dua. Kaping kalih. Ritatkala I Déwa nyembah ibun I Déwa, duh, ibun I Déwa runtuh ka sémér. Masin sémér. Lantas menting nyang timun. Ngawit jani I Déwa Lan terus I Déwa tusing dadi ngajeng luka timun. Duh. Uli jani kantos ka berarti sentanan Ida sing dadi ngajeng ané madan bukut timun. Bukut timun. Picantos ngajeng uli. Betul. Bukut. Sing kelasang, Pak. Kaping telu, Ming. Ritatkala I Déwa nyingak punyan timbul ditu mentik ring sémér. Pas I Déwa nyingak paksi mutu. Kedis mutu, mutu. Ngawit jani I Déwa lan trah I Déwané. Tusing dadi ngajeng ulam paksi. Sing dadi masih ngajengang ulam kudu. Bé tuture sing dadi ngajeng. Mungguh, mungguh. Mungguh sing dadi. Mungguh sing dadi masih. Sing dadi. Déwané. Satmaka I Déwa nyosot ka wangsan I Déwané. Tuh, tuh. Suud I Déwa madan Ksatria Wangsa. Ngawit jani I Déwa madan Ki Mantri Tutuan. Wah. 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 Ki Mantri Tutuan. Tuh, makawinan sosor pinakadi kawéntenan Ida. Sané mangkin ngawit mangkin angaran Ida Ki Mantri Tutuan. Jatah semua I Déwa ning. Pét I Déwa rangya manungkul tekén pisawan ajiné. Inggih. Ada baya pakai I Déwa di macapada. Oh, éling, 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 éling.